Señor Thijssen, de wandelgang di Arubahuis, m'a scucha cu bo ta bezig cu un plan pa mentorschap asina di 1 pa 2 aña. Sabi tin un idea cu parce bo ta bezig cu ne y ta evaluando? Sigur, si ta pa mi, e tambe di bia pa 4 aña. Pasobra, Brian, laga nos ta honesto. Bo ta bin akinan pa studia, bo mester haya bo begeleide, ondersteuning, y nos kier keda duna esey pa 4 aña. E tabata den pasado asina, ne? Despues, na cu na aña 2015, nan a cambia un aña. Of, bo un aña, despues otro aña, bo lansa mas di studiante. Y con por yuda, con por duna informacion na pa bisa compania na Aruba, cu kier pa bisa compania na Aruba, cu bisa, entende, nos mester di hende, duna informacion di studiante, bon, por duna nan, pasobra bo no tin e contacto mas cu nan. Ben, nan a bisa cu pa cos cu 2 aña, pero a mi opinion ta, y mi ta purba di logra convence nan, cu ban cuminsa di bia bek 4 aña, pasobra esey ta mas miho, y tambe no solamente pa esunnan cu tambe cu Aruba Lening, pero ban duna tambe e free movers nan. Pasobra nos tur Arubiano cu nan, nos tur studia y tambe na estado di Aruba y nos tin cu sostene. E cambio aki, por tanto, ta spera den proximo aña, mirando cu ta falta un aña mas pa señor Thijssen su ministerschap aki na Hulanda. Si, ami ta haci mi best, mi ta haci tur lo posibel pa logra esaki y, bon, sa, den futuro, bo pensa, mi ta 20 aña di politica, politica ta onberekenbaar, bo pensa, tur cos por pasa. Ami si tin confiansa den gobierno, mi tin confiansa den trabou cu nos ta haci, mi tin confiansa cu lo bo mi 4 aña mas cu nada. Cu Dios su poder. Cu señor Thijssen ta sigui riba lista 4 aña mas? No, bon, no mester ta riba lista. Por ta si, por ta no, pero esey ta keda pa tuma decision, pero mi ta kere ta un honor pa representa e pueblo. Pasobra tin hopi gevolmachtigd minister cu no tabata riba lista, a bira gevolmachtigd. Pero mas si e cinco eleccion, of por ta di seis tambe, digo no, se, bon, mester para pa e pueblo, ta berdad?